Fatalfatu lo Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo ia sofo. A mai so tapo inga tama matina matua. Te lava mo mai ai tato fasalonga le nei tula. Malo le soifu e usime fa. Nei to inga valele lea na pa uinga ta ia ne vaitele mamali waile tamani usila e ana ia. Ile a ule le sunga fu lo fitu o melu o lo fasa fe lo I fa soli tula fono. Oi to inga valele fa pe ia lo ile tangata te tawo na comply tula fono tau aviation. Aile aise mea e whaapopole ai. Olo o se fele airspace a Samoa e peo na saunoa le whiungal minister mlai wa'lele. Olo a fua fiti wa ai. O leito e ngā waa e whao ngai ta whao ai. E leo se waa la upase se peita ai e ta tau lava o na whaafou le laisene. Ma longo le pou e whaatonton wina whamlanga inga i le ea a Samoa I whaleolo. Mo le puipuinga o le saunga le mu peita. E leo le tūlanga le anali ali mai ta mai wa'lele ta whao. Ale ali I pailate Phil Meredith. E mana tua pe fo il tamai ta I Samoa. Sa va aia le po we whaatontonua va alele tūla o ele I whaleolo. Le fionga nina et sas. Le tamali I maiona taimi whialwa I pailate I va alele a Samoa le Polynesia. I vai tausanga o le awhi iwa se lau valu sfulu moni tausanga. Mwha sola ne aina to e fo I New Zealand mwha awawai. O na ngalue ai pe o se awe va alele. Peita ai o le pa ua le va alele ta whawa Mr. Meredith mwha te iai tangata Samoa I lunga so ta inga tele mawave ina ua pā mai le tala ma wha ape ai o se va ala upa sese I le vao tutuila ma upolu ai le ai. Wha manino mai le fionga le minister o mlai va alele le fionga olo a fua fiti va ai tatu wha talanoanga. Talu ele o iloa atu ele mlai va alele le taimine ta whawa I ta male ai lana waa. E wha malu si ai lava le tausia o ai inga ma whautuanga moi tu ainga o vaa whapea. A me whapea ko inga vare le whapea wai e rea nore ka ngaka I lunga. E ka kauanga comply fo I lea I kula fongo a le civil aviation. Kaunga I ingi ia siaki leila nga vaa me whapea ia au. E pe kulanga nga nino. I se be ko le whapole inga I whapea ua le se whet ka ko le vangi mongi mo ia I lunga sa mopola nga airspace o lo se whea uma mea uma. Ia ai pe o vaa I e whea I lalo o le maua lunga. E le o ku ia I se control ka ko air traffic control si o I whalolo. O whela le me tūlau e tū ele vaa leo. O whela me paka ai keimi ele whaonga ai. Ia o ke lo le pama kua fo le vaa les ka mai vaa. Ia o kui o ile whale pon mo ka fo I o le kamari. Ma kua fo I la le ko ngā vaa le wha moe la ngā rui lunga I ne me vo e pesipa suki le lunga. E ke le anga wherua I kai lunga le sami I mulungu. E ke le akai mio ke vaa I o ngā whaonga mea ngā o wherua I le vaa ngā. E wha moe la le mea ngā I le I lunga. O e rengi apa vo I le kai peo apa vaa le. Saunoa olo o le tamali o la naia lea matafa yoi o le ave vaa lele. E tele lava ina nofo mawhaiwhaila na vaa I le fale. O le lelo ngoa atu o le tawa wa Leilua ai e mātou se mea whaapea. Talu ele I whaatino ina, ele toi ina lea vaenga. Ua laki le pa ui I, a ele o le moana po o lunga o maunga. Mea manu e Leilua atu, pe on saunoa olo. Inisi o tala, ua whaamao nia le tau fia I pea leo leo Australia le police custody, nia li I tala vau e to alua. Na malanga atu inga luenga whaavaitai mia poutasi whale alili I mōlianga. O le wha o lima mātu ia, wha o lima e fuafua e fasi I oti pe assault with intention to murder. Wha o lima e wha o ngā aise a upenga maai, po se anga aise. Wha o lima wa a fiai ni manuanga I le tino, assault with severe bodily harm. O le mta upu, na tōlau lau I luma o le whamsinonga le vai aso na te anei. Mai sa tālu sa ngai ali ia, mai le au malanga o ngā ruenga wha vai teimi mai potasi, I le whamasino. Ia toe tu atu se awanoa, ina ia te tala ila ua itua, ma le whale pui Tasmania I Australia. Pei tain matua I te ena I leo leo o lo whaia mōlianga ona o le maua leo leo. Mua o lo tau whaola I le whalma I se tasi o le au malanga lava po tasi whale alili. Na wha o lima mātu ia tau lea lua. Ua wha amalo lo ele whale whai ngā ruenga tolu. Ua le toe talia ina I tutonu o le apitanga na no whai. Wha e popole leo leo. Ina I te tala I tua so sola. Lima e matua I popole fo I leo leo Australia. I le saunga le mua tangata lau tele. Ona o le matu iau manuanga o lo tau tonga whiti ai e fō mai. I to tono au se talia I le taiminei le na afia. O lo wha au so esu e ngā leo leo inisi o ilato o lo māsalomia. O le malanga lea po tasi whale alili na tu ai el totel po se vaenga o ilato au se talia.
ma toe fo'i mai i Samoa nei le vai aso na te nei. O lo o tau fiai, nisi o le au malanga i le fale pui pui, ma le fale mai. Ona o le ona nā fufusu ai, ma a fiai sa tasi o i latou, o lo o tau whaola i le fale mai e pe o na whaeilo mai le tatou so upui Australia. E se lia le tolu se fulu le au siva wha le anga nuu a whaia onga o le to fitu se fulu o le au malanga, a Samoa le malanga tu i Hawaii le whae unga le vai aso. Mo le whaalinga tele o tū manga i whanua lona sfutolu atu nu o le Pasifika. I le whaeloa inga le whaatonsi leo a onga manga nu. Ma le au whaasala launa whaailo ai lona malanga whaatasi atu ai. Ma le minista wa onga manga nu se ula yoani tu au. Ma le minista langolango anga se atawa le lio tunawasa. E ta ili au malanga Samoa. O ta penanga e au fiail au siva whaia onga o le au whai pisinisi e whaalia lato o lo ngau sia i Samoa. E pe o lava lava. O le au tā pea maisi. O le au ngai le ngata na whaalawi loa Samoa. Ai o le toi whaalaula o la mainga o anga matu. O le anga maualunga le i. O le ngano. I whaatu mauina le mangu o le ngano. O tila ngona ua tila le se ese ia whaatunga. O whaafifiang. O siva. O tala whaasamoa. O ngai o inga whaasamoa. I le malosi o le teknolosi ma le atamai whaampa le peita. O le telefonunga ma le mau o le tangaluenga wa unga mangani. Ia whaatu mau wina lono mama. E hala ia na whaatu. O upu, o whaatinonga, o pesi, ma siva. E le mawhaiona o ese. Le whelau ta pena le au siva mo le meta sanga lua wha. E moa wa. Ora e malawari lei whaati. Ina ia malupupuia pela na tangano. Itu tana tawa na o tiro ia ile ese ngam se tulu ile va felwa ila vale ngale ngani ko fa tato au mana mai isangani. O silia lima suta sanga talwai na iloa ai eta i o tumotu o nā taimi le amatai ona lo fiel Pasifika yanga mai fafo. Ma whaawau mai ai pea lea whaalinga e tumotu le Pasifika. Pe foi tali malo ai Samoa i tausanga o tuanai. Ai o le taimi mua leo le atali malo ai tangata Hawaii i lona motu o ahu li whaalinga lua o lua wha. O le amalanga Samoa ua au fiai ma whaia onga. Sau nol whaatumsili wa onga manganu ua lewa on tapena mtanga luenga i le wha moe mai tu ua i le tunu uli wha unga le vai aso. Tala Tuli-Samoa mai le mtanga luenga wha tu angam whai ngā whaiva i le mai amanu ai o le lato ngā luenga wha mau na wha solo atu i upolu masawai po lato Social Economic Survey 2024. O le whaamaumonga whaapitoa le na whaia le tūtau i whai ngā whaiva, i whaamaumonga tau mawha ai o le tamau ainga e maua mai le sami, o ta uelan whaamtalanga whaalawa i tele ni whaamaia i savai il suenga whaamaumau, o le taununga o se fuafuanga na whaitau maasina o ta pena, ma le ngā lulu e whaatasi mo le lua vai aso, le nana whaatino ai whaamaumonga mai savai. Ile tu whaatasinga o le suenga po le survey, e o atu le valu se lau fitus fulu valu ainga na fasilingia, mai afio anga se lau wa upolu, manono, masavai, mai lava inu utu lata ile samia o atu i ainga uta. Na whaaftaia tele ai e lau whai ngā luenga, sui o afio anga sa Savea ile ne ngā luenga e tusa o la lato lango, ma le tali sa paiole o atu, o le mata ngā luenga, e tusa o le wha moe. Ua whaate amala na ngā luenga lea li leo lea ni tātou li poti atu mua i lona tau mawhai wha malosi sa te maitai i le lotoa leo i tuana i mato le vai aso taluai. O le mta upu lea ni tātou fisilingi ai le fionga le komsina o leo au pa aulongo i Tino Filipo. Peita i o mai nei le i maua mai sa whaamtala ngā loa i al mta ngā luenga. Ai o le tala mo le tātou pa anga wha moe nei tutonu. Na poto lea ta maitai e tolu sultau sanga le matua na afia matamo e ese. Ina ua o atu mta upul pulenga o limtanga luenga o leo mfa malolo tu maua i lava. Lea li i leo e ui ina wanga masani le wha malolo le tu mau ai whaia e ngā leo. O le wha le tonu lea na tupuana i le ofisa o leo tuana i mato i le vai aso taluai. Se tautua le nā lau Samoa Entertainment TV mai Samoa le nefo i aso. E wha moe le lofo le tua tātou tui whiro e fo i aso atai au se wha poponga. Ai mawhaftai tuai i le Wendy's Design mai funga lei mo le wha la e.